Zoo siab na. No peb laib hluas nkauj na yom. Kuv yog Aib Pov kawg os. Aib Pov, Piv puas yog? Kuv txawm yog tus nam Aib Pov cab puj nkaus lawm. Peb cov tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug ntsib poj niam na. Yog ib tug me nkauj uas zoo nkauj kawg. Tug yog peb dlaab ho caj yog peb neej. Txawj tag mas tug no tso dlawb, tso dlawb. Ua cas tug no tso txaij tau. Lawv mus lawm. Sij hawm no lawv mus na, lawv los li zij ntag na. Cov tub hluas yog ib cov tub hluas keej keej tshaj na, keej tshaj li, lawv keej zij poj niam tshaj na. Muaj suab nrov npe na yog no na, yog hais tias leej twg xav kom tuaj pab zij poj niam cov zij tau kawg na. Lawv zoo ib yam uas lawv hais tias lawv muaj peev xwm na, lawv muaj lub peev xwm uas zij poj niam na. Zoo siab zoo nraug los plaub kuj liab liab los mas. Laus lub los peb kiv yig lub laus txhua txhua. Txoj ko xi nyaj tug, tug, tug yuav tas li, tug muab tsis yuav paum tsiaj puab yuav mooj li. Sij hawm no yuav zij li na. Peb sab zoo. Noj los tsis ntshai, tshaib plab los tsis ntshai. Kua tau qas los peb qab dej ntxuav. Tag kis los peb paab tshum. Ib tug pem Lauj Khai coj mus qhov twg? Lauj Khai coj mus qhov cheej qub xwb mos. Hais hais pab. Peb tsis zoo nraug tab peb saib lub li ho. Yog yuav los me mas peb lub kawg nkaus thaum laug tuag kab plaub dawb paug. Zoo na, cov no yog cov keej keej zij poj niam ntag. Tau phav li, tau phav li. Koj yuav, koj yuav, koj yuav, mej tsis yog kuv yuav, tsis koj yuav, pib coj mus, coj mus, kuv twb mus kuv tug, koj puas yuav? Kuv twb mus kuv tug, tham kuv tug. No mas tug no caj pes qub, ces caj pes vam, caj pes vam, laiv chej pes vam. Tsis caj koj xaj npawg. Yog koj laiv mas koj yuav. Tsis yog koj yuav. Tam no lawv plaub qaib tsis ncaj ncees li na, yog no na. Tam no mas lawv muab zij tag mas lawv tsis kam yuav na. Kuv yuav, hais mas li kuv tseem yuav koj. Lub av los nyob kis mas txhua, kuv mas pab koj txhua kawg, kuv coj koj tso maiv txhua xwb. Kuv muaj ib tug hluas nkauj phim phim tib tug tij laug no. Yuav koj peb tij laug no, peb tij laug no mas tseem zoo nraug tseem haib. Ho peb cov no mas tseem hluas mas yuav los peb mas peb yuav dlog dlig. Tham hluas nkauj ua no, yuav los peb cov laug no tag ces peb ces sib npaj ua lub neej zoo zoo sib khwv ces nyaj txag nyob puv nruj puv teb. Yog nyaj txag ib yam nplooj zeeg os. Yog yus tsis khwv mas yeej tsis los no li os. Tab peb tus laus no peb yeej khwv lawm. Yeej khwv tau hluas tas no mas yus yeej xav yuav ib tug hluas nkauj mos mas ua lub neej zoo zoo. Seb ua puas kam tag. Seb koj xaiv peb yog leej twg. Peb cov li seb koj xaiv leej twg. Kheev li yom. Koj xaiv pov ib xaiv twg. Koj hlub kuv xwb. Koj li mej tom haj li, mej tsis paub li ob tug tom haj. Seb koj xaiv yuav xaiv leej twg xwb na, tsis los mus los koj yeej muab tes rau tom seb, rau kom nws txhob tsis los pib seb nws xaiv leej twg, peb yuav no koj xaiv leej twg. Kuv los, tuav tes. Yog xaiv mas tuav tes na. Yog tsis tuav tes, tuav tes mas li xaiv, mas kuv coj koj mus yuav kag ua ke peb txij leej no xwb na. Koj xaiv kuv mas kuv yuav kag koj mas kuv tsis pub ua lub neej zoo zoo ib yam luag nkaus os. Siab phem nkaus luag nkaus lauj. Ub pav os. Tus muam muab pav peb noj xwb os. Muaj yawg lawm kav chawj. Muaj yawg los? Maj nkaus los? Xeeb, no hais dab tsi os? No na yog kuj yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug nyob hauv peb lub zos ntawd na. Hluas nkauj lawv kuj zoo phim tus hluas nraug na.